Je me souviens encore du jour où j'ai rencontré Sika. C'était un après-midi ensoleillé, lors du grand festival du village voisin. Elle était différente de toutes les autres filles. Elle avait ce sourire doux, une lumière dans les yeux, et une simplicité qui la rendait unique. Mais aujourd'hui, chaque fois que je pense à elle, mon cœur se serre. Si j'avais su ce qui allait arriver, peut-être aurais-je pu la protéger. Je m'appelle Kofa, et voici l'histoire de Sika. Une beauté au cœur pur. Je n'avais jamais vu Sika avant ce jour-là. Je vivais dans le village où se tenait le festival, et je passais le plus clair de mon temps à aider ma famille ou à travailler dans les champs. Ce jour-là, le festival battait son plein. Les tam-tams résonnaient, des enfants couraient partout, et les rires des danseurs emplissaient l'air. C'est au milieu de cette effervescence que je l'ai aperçue pour la première fois. Elle marchait timidement, entourée de 3 filles que je connaissais vaguement. Ad, Bissi et Afi. Leur attitude m'a toujours paru étrange, et ce jour-là, quelque chose dans leur regard me mit mal à l'aise. Mais je n'y ai pas prêté attention, car tout mon esprit était captivé par Sika. Je l'ai approchée. Je me souviens avoir hésité, mes mains légèrement tremblantes. « Bonjour, je m'appelle Kofa », ai-je dit, essayant de ne pas paraître nerveux. Elle m'a répondu avec un sourire timide, et son visage s'est illuminé. Une promenade inoubliable. Elle m'a raconté que c'était sa première fois au festival. Ses amis l'avaient convaincue de venir, et elle était fascinée par tout ce qu'elle voyait. Je lui ai proposé de lui montrer les meilleurs coins du festival, et elle a accepté. Nous avons marché ensemble, écoutant les griots chanter des légendes anciennes, admirant les danses endiablées du sabar, et goûtant aux saveurs des beignets de mil et du jus de gingembre. Elle riait d'un rire cristallin qui attirait l'attention de tous ceux qui l'entouraient. Je voyais les regards des autres jeunes hommes se poser sur elle, mais elle semblait complètement absorbée par le moment. Une trahison silencieuse. Pendant que je lui montrais le festival, je remarquai que ses 3 amis la suivaient de loin, leur sourire forcé trahissant une jalousie mal dissimulée. J'ignorais à quel point elle lui en voulait. Ce n'est que plus tard, bien trop tard, que j'ai compris. Le soir tombait, et je l'ai raccompagnée vers ses amis. Elle m'a remercié pour la journée, ses joues légèrement rosées. C'est alors que j'ai remarqué un changement dans l'attitude des 3 filles. Elles murmuraient entre elles, puis se sont mises à raconter des choses terribles à d'autres villageois. Elles disaient que Sika se croyait meilleure que tout le monde, qu'elle se moquait d'eux. Ces mots, bien que faux, se répandirent rapidement. Quand je me suis approché pour défendre Sika, elle m'a arrêté d'un geste doux. « Ça va, Kofa » m'a-t-elle dit. Je n'ai rien à prouver à personne. Le chemin du retour. Ce soir-là, elle est repartie avec ses amis. Je me souviens encore de son sourire, de la manière dont elle m'a salué en partant. « Merci pour tout, Kofa » avait-elle dit. Je ne savais pas que ce serait la dernière fois que je la verrais. Le lendemain matin, j'ai appris qu'elle n'était jamais rentrée chez elle. Les rumeurs ont circulé rapidement, certains disaient qu'elle avait disparu en traversant la rivière, d'autres qu'elle s'était enfuie. Moi, je savais au fond de moi que ses amis y étaient pour quelque chose. Cette rivière, elle est connue pour sa légende. Une sirène exige une offrande de nourriture de chaque voyageur. Ceux qui ignorent cette règle disparaissent. Ad, Bissi et Afi connaissaient cette légende, mais elles n'avaient rien dit à Sika. Une perte inoubliable. Les recherches n'ont rien donné. La rivière est restée silencieuse, comme si elle avait avalé son secret. Les 3 filles, elles, ont continué leur vie comme si de rien n'était, mais je voyais la culpabilité dans leurs yeux. Peu à peu, elles ont quitté le village, incapables de supporter le poids de ce qu'elles avaient fait. Quant à moi, je n'ai jamais oublié Sika. J'ai planté un baobab près de la rivière en son honneur. Chaque année, lors du festival, je m'y rends pour lui parler, lui raconter les nouvelles du village, et lui promettre que je ne laisserai jamais son histoire s'effacer. Sika était la lumière dans un monde parfois sombre. Même dans son absence, elle m'a appris une leçon précieuse, la bonté et l'innocence ne sont pas des faiblesses,
mais des forces qui marquent ceux qui ont le privilège de les rencontrer. Et moi, je porterai son souvenir jusqu'à mon dernier souffle. Voici quelques leçons de morale qui peuvent être tirées de l'histoire de Sika. 1. La jalousie et l'envie peuvent conduire à des actes terribles. Les 3 amis de Sika, jalouses de son charme et de son innocence, ont ourdi un plan qui a conduit à sa disparition. Cela montre à quel point la jalousie et l'envie peuvent être destructrices. 2. L'importance de la loyauté et de l'amitié véritable. Les amis de Sika se sont révélés être de fausses amies, prêtes à la sacrifier pour satisfaire leur jalousie. Cela souligne l'importance de choisir des amis qui sont loyaux et véridiques. 3. La force de l'innocence et de la bonté. Malgré la tragédie qui lui est arrivée, Sika reste dans les mémoires comme une lumière dans les ténèbres. Son innocence et sa bonté ont laissé une marque indélébile sur ceux qui l'ont connu. 4. Le poids de la culpabilité et de la responsabilité. Les 3 filles, après avoir causé la disparition de Sika, n'ont pas pu supporter le poids de leur culpabilité et ont fini par quitter le village. Cela montre que les actes que l'on pose ont des conséquences et que la culpabilité peut être un fardeau lourd à porter. 5. La mémoire et l'héritage. Kofa, en plantant un baobab en mémoire de Sika et en lui rendant visite chaque année, montre l'importance de préserver la mémoire des êtres chers et de continuer à les honorer même après leur départ.